Okay, so díomh bliana dó tásúla gom goil go má agus fáilte chuig ceachta dó inniu. So ní tóga sé mór an am. Tá muidir glanúint ráid leis an písa gramadach atá deanta a gcuin nó tosaí a gcuin in é. So in é bhí muidir fécant ar die Unterordnenden Konjunktionen. So inniu tá muidir dul ráiló agus bé muidir cleachta lo. So bé muidir féchant ar leatnach 125 sa leabhar Viel Spaß 2 ach tá gachrod deanta ar an bhirm. So tá muid just chun dul trí cúpla samplaí ons go dtí sibh cadatá arsúil agus an sin béis fan é chríú ar an bhirm mar is ceart. So ra muidir isteach chuig ceachtadós céidín an filád mí bealtainna agus sean rud atá gom, so níl na samplaí deanta tá muidir denmh le chéile iad. So tá gachrod ar 125 caithfidh sibh na habartí seo a ceangailt ar an bhirm leis an focail bhein. Now seo an táhachtach chur an commóg agus an lán stadisteach mar seo an autocorrect ar an form seo. So mar sin muna chuirn tú an commóg isteach tar éis an focail deirí agus rih an bhein agus muna bhfuil an lán stad ag deire an Albert omláin béis sé mí ceart agus tam tar éis an troir sin a thuirtíomh, so má déine sibh darmadéir tá sé uirmh bé mé ag ghlacha leis an mí ceart agus an náid inionad na marcan a bhrunna uirmh. So bí anna cuaramach tá rialacha anna loidir a buine leis an commóg as Germánis tá siad níl siad cosúla Gaeilge nó Berlin nuair is féidir le iad a caithfeisteach nuair tá tú géirí just an teanga leabhartha a churanúil nó mar tá tú gur sus a thuirt an duine tá léibh tá fíorrialacha a buine lo agus ceantas na fíorrialacha sin ná leis na cónasc seo. So is rial é agus tá an teanga mí ceart gan é cosú leis na ceann litricha ar an anamachil. So tá an ceach seo tá ag tafada inis agus tá cúpla sampla. So féchar seo, ich esse den Apfel. Ihm an úl, ich habe Hunger. So in onadéis sin a rá tá ag rá ihm an úl nuair atá ochras orm. So caiim mé dul ich esse den Apfel. Ní léon rud a gahrún sin ach anis tám chun an commóg a churisteach agus an bhein an nuair. So leis an nuair caithfidh mé an bríthir haben á bhoga chuig an deire agus ní bogan aon rud eile. So gan an haben, tá mar rud é look bhfuil buin an haben. Bhfuil buin é. So sin an rud tám fágala. Bhein, ich, Hunger agus now caithfidh mé an habe a churisteach. Na féchar sin, thuaidh sé isteach thuaidh sé díreach mar a bhí sé scríomh an seo. Is fós habe. Ní fáin sé aon deire difriúil nó aon rud tuisgur bhog mé é. Tám díreach ag athrú ord na vocal níla ag athrú an gramadach. So peoc mé suas an focail habe agus chur mé ag an deire é. Sin an méid. So is fós ich habe ach níl siad le chéile tá ord na vocal imithe I bailach difriúil. Sí mór an sin de cúiseigen tuis nach féidir am clómhúla. So ich esse den Apfel, wenn ich Hunger habe. So denna rud céine an seo. Ich gehe zum Laden, es ist sonnig. So téim chuig an siopa, tá sé greenver. So an céad písa, níl an písa seo ag daile leis an bhein, so ní athraíonn aon rud. Ich gehe zum Laden. Now, in an lán stad, tá mé chuirteach an comma agus an sin a mé chuirteach an bhein. So, má buinam tá ag boga an ist chuig an deire. So tá an ist á bhoga an sin. So bhein, so má chum ist chuig an deire, tá fágala bhein es zonnig ist. Agus sin é. Fanan sé mar ist, mar tá an gramadach ag gheart sna gná abart. So ní léon rud mí ceart, tá just ag athrú ord na vocal arís. Agus an sin an ceann deirí, ich lese mein Buch, ich gehe ins Bett. So nonad léim a leabhar agus téim salaba nó téim a chola sin rud. Tá ag géirí denna léim a leabhar nuair a téim seach salaba. So ich lese mein Buch agus an sin buine mar an lánsáid chumid an commóg isteach
an bhein is now an bríthar an orsa ná géthe so browner so tá muidir give an géthe chuig an deire so it's cosúil gur bhain mé géhan well géthe an sin bhein is ins bet géthe agus lánstad ag an deire so is just ceart ag an KP sa onas gur dig an daoine nachhfuil ag fécinn ar an fís an seo cad a bhí ar siú so bhein is ins bet géthe so sin an ord ceart so nuair tám réid de sin tá an form le déanamh so féidir an brú ar a nasc nó é a líon is gúlam so is géthe jogan das fetar ist gut so sa cás seo tá an bríthar ist so is géthe jogan comma wenn das Wetter gut ist chuig an deire má téim sios go ceann níos fuide anseo is léarna fleisig so denm stadar go dín sin scríbham scrúdú so tá muidir géirí rá denm dín stadar nuair atá orm scrúdú dhéanamh so is léarna fleisig comma wenn ich now sin an bríthar schreiben so wenn ich einen Test schreibe lánstad so rís monacurn tú an comma agus an lánstad isteach tá an firm conna ceart tú mar freigra tá mí ceart agus tá mis ag rá libh sin an gramadach an comma agus an lánstad mar sin muna se i scríbhína goibh tá se mí ceart so níla me gahrú ein rud agus sibh se ag cuioine agus a gollum go raibh se i gceart seachas rinne tú darmadéir an commóg is cumlum Sean na rialacha clíló leverdul so tánig de ceist le ragart an sin ar an bhorm tá siad san mar dúirs mé airleathnach 125 sa leabhar ach ní gá am an leabhar oscailtanis cos tá siad scríomh an sin so just brú send me an email agus submit agus béis sibh go bra so go éirí libh le sin má tá ceist ar bit a goibh nátár cúm mars cuma nó mum ag pleiceach má tá fiber bit a goibh seolrífos cúm loithreach agus mínóí mé nu denime míhil é a bhíú agus sulardíomh mar tis go go sé Jackar an gramadach elam tríd an riomhra agus an sin but just denna gí bhar níhil agus fecamid conas go éirí glyh be min ann tosaí anmh ar an tuiscint ag fécant ar na rudí a scríbann sibh ar na bhirmecha so go éirí libh tá ar an taobh eile an riomhfost má tá ag taslúh actually céim tám yep de chuna de go de trocha bé me taréis má frosties á ithe ag an buinte sin so bé me réile dul bé mo Weetabix itse a gom so bé me lán le foiinemh chun cuidiú libh okay oh yeah agus masúla leúnach ar an ine san ná duna go go sin ag seacht so go éirí libh agus